Öksürük, boğaz bölgesinin mukus ya da yabancı maddelerden arındırılması adına vücudumuzun oluşturduğu doğal bir reflekstir. Bazen günlerce bile sürebilir. Son yıllarda artan grip ve soğuk algınlığı gibi hastalıklar öksürük krizlerini daha da sıklaştırmaktadır. Yaşam kalitenizi düşüren bu durumdan kurtulmak için elbette öncelikle doktora başvurmak gerekiyor. Doktorunuzun tavsiyelerini harfiyen yerine getirdikten sonra öksürüğe iyi gelen ve boğazı tahriş etmeyen şifalı bitkileri kullanmakta yarar var. Modern tıbbın atası